aturang titiang, majeng ring araki ida dané titiang makasareng sinami. Parama suksma ring galah sané becik puniki, kalanin nitenin kawéntenan alit-alit drué memberikan suatu edukasi mangda wénten pinaka titi lan pangancan pamargi kapungkur wekas nitenin ring sajeroning ngemban kauripan ngamargiang sané kawastanin dharma agama lan dharma negara iriki ring jagaté mangda siaga utawi siap-siap dengan nomor urut 01. Durus kawitin pamargi pacetokan drué, durus munggah ring podium. Tepuk tangan. Trisandya ngawit. Om. Om Bhur Swah Tat Sawitur Warenyam. Bharga Dewasya Om Narayana Wedam Sarwa. Yad Buddham Mayasca Bhayam. Amartaya Nama Swaha. Om Kasama Sampurnaya Nama Swaha. Dosa. Tat pramada kasama swama. Om Santi, Santi, Santi. Ini sajeroning pacentokan bahwa sang kali wau nénten sané jayanti utawi menang punika taler sané kalah. Sinampura antuk punika. Mangkin pacang uningayang titiang indik jayanti kapertama, inggih punika nomor urut 6. Pinaka jayanti sané kaping kalih, inggih punika nomor urut 3. Pinaka jayanti kaping tiga utawi nomor 3, inggih punika nomor urut 5. Nggih. Suksma kadi punika aturang titiang. Nggih. Titiang niki menilai keseluruhan total sané bernilai tinggi niki wantah kebenaran pengucapan. Nggih. Sinampura puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Seremoni ini. Yayasan Semeton Dugbyor memberikan hadiah kepada peserta nomor urut 05 dengan juara 3. Baik, dengan nomor urut 03 diberikan oleh Bendahara Yayasan Semeton Dugbyor. Kita taler ring kawéntenan nomor urut 06 dengan juara 1, tepuk tangan yang meriah. Majeng ring sekretaris, titiang nunas jaga pacang nyukserahang kawéntenan punia utawi nominal. Majeng ring adik nomor 3 niki sekretaris dulu. Inggih. Malantur niki indik piagam di Jero Mangku Ketua Umum Yayasan Semeton Dugbyor niki nyerahang. Juara 3, jurusan ada. Juara 1. Tepuk tangan. Semua Bapak sami. Semua adik-adik kita, juara 3, juara 2, dan juara 1, sampun kalangan. Semua. Nah, ini raris titiang selaku ketua umum kasarengin antuk dané Jero Mangku ring kawéntenan agama ring Yayasan Semeton Dugbyor, kita taler dan Jero Mangku Lingsir ring kawéntenan ketua agama ring Yayasan Semeton Dugbyor ring galah makadi mangkin nyantenang indik kawéntenan pacentokané ring rahina makadi mangkin sampun mawastu puput lan mamargi antar, rahayu sadaging jagat, santi ikang jagat sareng sinami. Santi. Dugbyor. Jaya, jaya, jaya. Salam santun.